Ogu aha rubaju rwa Rita aha. Tutandike naimwe aha. Twakushemererwa. Oku okunda ebirungi natwe okaba noyekwasa gye. Bishop Takurungi gyekereziya nomuha zingahi? Abo abari munonga MC, Your Grace the Archbishop, our main guest, all guests, ladies and gentlemen. I'm called Ngayaro Charles. I come from Rwampara. Uh, Your Grace, Rizana ashemererwa munonga nabugana mukuru waitu Father Kasapuri kandi OB wangye kuranga omurimo guha gwatandika. Ah, nkabire ningamba bingi kwonka tingenda kugamba bingi but I want to say that the job that we are doing here today is made possible because of the government's call to call to all of us to work very hard and have money. Ahabw'okuba kuri ngu nkaba ntaine sente z'okugura aha kuri tutariho. Mbwenu abantu mwena abari aha mwebare kuha esente kwonka mukuratire ehururu ya purezidenti na gavumenti ya NRM tuze kukora esente. Ku oraabe otaine sente oraza kwombeka ekereziya etawuni ogifurukemu. Therefore your grace for me I'm very happy nkagura egi plot aha muntu ndenda kutaho business nyine endagaano nyine byona kwonka the his grace emeritus Archbishop Bakyenga akanyeta yanshaba kandi nyowe ndi omwana w'ekereziya nkororerwa St Joseph's so ku yanshabire namwikiriza hakabaho distortions zoona But what I want to say today, our chief guest, after this function, I'm going to write a statement to His Excellency the President, detailing all the details of what happened here and how I got here. Nkayehunamira tinkagambaga, but today I'm very happy that I will talk through a detailed statement that will describe everything. So that tumanye ngu ebintu oku byagyenzire bikagyenda gye kandi we are very happy that this church is coming up. Mbwenu n'omuri ekyo I will contribute the construction of this church with 10 million. Wagaruka. Nagaruka ahabw'ekintu kimwe, hariho mwine tata yaija akyerereirwe kandi n'omuhagizi waitu omu kereziya omu n'omwana w'ekereziya Mister Mujuni ku oraagira ija hanu, ija hanu obu twatandika politicians batakwebwa kandi ori owaitu webare munonga. Nanye ninza kumwakiira akaba empagi aine nyingi munonga. Webare munonga Okurugiirira oku Omwami Ngabirano yaagamba, kandi egi ni parish yangye nka Uganda Martyrs, niinyongyera n'okusiima Omwami Kasapuri kandi obwire obwingi owaatwire ari faaza wangye. Kihango munonga nshemererwa ahabw'okuba ahabw'okuoganizinga kubaasa kutebeekanisa kwombeka ekanisa egi, mbwenu naanye nk'oku kishemereire. Naija kwombeka ekereziya egi na miriyoni itaano kwonka naijaho na miriyoni emwe.